Mes amis poètes font de grands voyages. L'ascension de l'Himalaya en chaise à porteur. La traversée des États-Unis en hémorroïde. L'Australie en fascistas. Fascistas ? Kangourou ? Qu'est-ce que c'est ? Je ne sais pas. L'Amérique du Sud à califourchon champignon. L'Afrique en rythme. Et un retour d'Asie à chaque réincarnation. Moi, j'ai fait la descente de ma rue en larmes. Voici le poème de l'homme qui pleure. J'ai croisé des visages défigurés par les images électriques qui arrosent le soir venu mes gens la cour. Leur conversation téléphonique ignore le silence de l'écoute et ils voudraient faire croire à quelqu'un que quelqu'un leur parle. Mais à qui ? J'ai aperçu derrière les vitrines les esclaves du monde présent attablés à l'ennui formica, avec dans le regard quelques éclairs de virtualité sous la cendre réelle de leurs yeux, dispersés par le vent d'une communication. Des restes de corps trimballés par une démarche de personnages hors récit en quête d'une personne, la pauvreté du désir en poche. On klaxonnait mon errance sous le sourire métallique d'un meurtre inachevé. Mais quel mal puis-je te faire, ô pauvre mort en déplacement ? Je ne reviens pas sur le lieu du remords. Je poursuis mon chemin, et c'est comme si j'étais affairé à 1000 enterrements contraires. Même l'amour est au spectacle, et les inconnus de la tendresse bancale regardent si je les regarde. Avec des fleurs pour toute main. Jeunesse automatique. Clones en contrat avec la nostalgie. Qui boguent à deux dans la déréliction de soi. Et n'attendent que le passant pour s'embrasser. Sous un passé embarrassant. Ma route est jonché de tristes feuilles d'hommes et de femmes qui crissent à l'injustice. Mais je suis trop loin de leurs fleurs immobiles. Et leur confort est trop criard. Je trouve ici certains droits à l'injustice. Mais je ne m'arrête pas pour les cueillir. Car je déboule. Et je traverse tout cela en larmes. Et je ne rencontre pour s'alarmer que des regards dont les yeux sont déjà dispersés, sur d'autres yeux en laisse, traînés par des vêtements en manque de tiges locales, des corps hors sexe, jardins sauvages et d'une Corée à la palette d'où montent les sept péchés de l'arc-en-ciel, en route vers la dose, sous la grande couche douche touche télé virtuelle, à Méjean la cour, la machine à laver les morts, proximo viduel qui mouche, terminaux résiduels qui bouche, prompt à vous rincer la souche, brutalise les rues d'un monde en paix. Et le réel perd toutes ses, transparent dans la lumière, rouge dans le noir. Le grand essor, hors de la rage, rouge me rejoue, et qui joue, jette, rejoue, rejette, déborde de corps. Personne ne vient me consoler, alors que j'étends là dehors, dans notre vrai jardin, le grand linge de ma propre tristesse. Personne pour s'émouvoir de l'effusion, sous les ailes perdues de la peur et des larmes. Quand, de pleurs et de larmes, dissuadés,
vous êtes costumé, personnage. Pourtant, mes gens la courent. Je suis beau, je suis riche, je suis puissant. On pourrait croire que l'injustice me fait des fleurs. Je peux pour vous. Et j'influence même le cours de ma vie, oui. Et j'influe jusque sur le cours de ma vie. C'est à croire que désormais, l'injustice n'est pas en cause. L'injustice. Une fleur fanée dans un vase à larmes. Still dreaming.